លោកគ្រូឆ្លៀតពេលផ្ញើកំណត់អប់រំដែលត្រូវបានស្រង់ពីសៀវភៅ The Inspiring Leader យើងបកជាខ្មែរមានន័យថាមេដឹកនាំដែលមានសិល្បៈនៅក្នុងការលើកទឹកចិត្តបាទបុគ្គលិករបស់ខ្លួនចំនួន 10 ប្រយោគបន្ថែមទៀតជូនដល់និស្សិតទាំងអស់គ្នាដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរដោយសារយើងមាន 10 ប្រយោគឬឃ្លា ហាក់ដូចជាច្រើនដែរចឹងគូសូមចាប់ផ្ដើមតែម្ដងចុះគេបានសរសេរថា There is nothing noble about being superior to some other man. The true nobility is in being superior to your previous self. Be nobility ni mean neitha a person of the highest social group in some countries. Mean neitha kư chi prophet bokol dai ke ro nou knong thana khpuo khpuo. Chang kamnat oprom ni mean neitha lakou som samruon nei khmae mean neitha tuh bai chi jeung nou knong thana khpuo khpuo avai ka doy kư vie mon mean phiep khpuo khpuo tam riyak ka priep thiep chmuoy nang neak dotei te. Phiep khpuo khpuo pot prakot គឺការខ្ពស់ជាងខ្លួនរបស់យើងពីមុនអញ្ចឹងមានន័យថាកាលពីមុនឧបមាថាឥឡូវយើងជាគ្រូបង្រៀនបាទនៅក្នុងយើងជាគ្រូបង្រៀនផ្នែកភាសាបរទេសឧទាហរណ៍ណាបាទឥឡូវនេះយើងបានអភិវឌ្ឍខ្លួនយើងខ្លាយទៅជាគ្រូបង្រៀននៅលើមុខវិជ្ជាជាច្រើននៅក្នុងកម្រិតឧទាហរណ៍ថាបរិញ្ញាបត្រអនុបណ្ឌិតអញ្ចឹងគេឲ្យយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងខ្លួនរបស់យើងបែបហ្នឹងចំពោះតួនាទីភារកិច្ចអ្វីដែលយើងមានពីមុនមកហ្នឹងហើយគឺជា true nobility អញ្ចឹងមិនមែនមានន័យថាយើងមានឋានៈខ្ពស់ហើយយើងទៅធៀបជាមួយសាមញ្ញជនដទៃទៀតគេមិនឲ្យគិតរបៀបហ្នឹងទេអញ្ចឹងมันខុសពីកំណត់មុនទេបើយើងចង់ compare គឺយើង compare ជាមួយនឹង performance របស់យើងការបំពេញការងារការរៀនសូត្រការរកស៊ីតួនាទីមុខតំណែងលក្ខណៈហ្នឹងគឺកំណត់អប់រំទី1ហើយកំណត់អប់រំទី2Time wait for no man. Time wait for no man. មែននៅទីនេះយើងបកថាបរោះប៉ុន្តែនៅក្នុងន័យនេះគឺមានន័យថា human being គឺមនុស្សលោកនឹងឯង. Time wait for no man មានន័យថាពេលវេលាអត់រងចាំមនុស្សណាម្នាក់ទេ. អញ្ចឹងមិនមានអីពិបាកយល់ទេ. ចិនក៏គេមានសុភាសិតដែរ. សឺជៀនជឿសឺជីងជៀនមានន័យថាពេលវេលាជាមាសប្រាក់. បាទ អញ្ចឹងមានន័យថាសំខាន់ខ្លាំងជាងមាសប្រាក់ទៅទៀត. បាត់លុយយើងអាចរកបានបាក់មិត្តយើងអាចរកបានឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែមិត្តនេះតតែមិនមែនជាកល្យាណមិត្តបើជាកល្យាណមិត្តពិបាករកដែរ100អ្នកអីមានម្នាក់ឬ2អ្នកទេមិត្តដែលចេះជួយអាសាគ្នាទៅវិញទៅមកមិនឈ្នាននេះគ្នាចាំអបអរយើងនៅពេលដែលយើងទទួលបានជោគជ័យពិបាករកបាទពិបាករកមិត្តខ្លះជាប្រភេទមិត្តមួយដែលនឹងលោកគ្រូគាត់ថាសូមឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នទេប្រភេទមិត្តមួយដែលឪពុករបស់លោកគ្រូច្រើនប្រើពាក្យថាមិត្តប្រភេទរុញស៊ីក្លូបញ្ចូលឡានមានន័យថាអត់ចេះជួយទប់គ្នាទេបាទស៊ីក្លូកំពុងតែចុះល្បឿនទៅអញ្ចឹងហើយអត់មានទប់ទេរុញបន្ថែមអញ្ចឹងមានន័យថាមិត្តដែលនាំឲ្យយើងមានគ្រោះថ្នាក់បាទហើយប្រភេទមិត្តខ្លះទៀតត្រូវក៏អឺខុសក៏អើនឹងក៏ជាប្រភេទមិត្តមួយដែលយើងត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្ននៅក្នុងការសែតគប់ចឹង time wait for no man មានន័យថាពេលវេលាអត់រង់ចាំអ្នកណាម្នាក់ទេទី2កំណត់អប់រំទី3 Rome wasn't built in a day Rome គឺជា capital របស់ប្រទេសអ៊ីតាលីទីក្រុងរបស់ប្រទេសអ៊ីតាលីអញ្ចឹងមានន័យថាទីក្រុង Rome មិនត្រូវបានគេសាងសង់នៅក្នុងពេលវេលាតែមួយថ្ងៃទេក្នុងនេះមានន័យថាលទ្ធផលដែលកើតចេញលទ្ធផលដែលធំធេងដែលយើងទទួលបាននាពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺវាត្រូវការពេលវេលាយូរឆ្នាំណាស់ដើម្បីកសាងវាឧទាហរណ៍និស្សិតរៀនតាំងពីថ្នាក់ទី1មករហូតដល់12ចូលមហាវិទ្យាល័យបានអនុបណ្ឌិតរហូតដល់បានការងារធ្វើគិតជាអង្គដែលហូបពីឪពុកម្ដាយមិនដឹងប្រមាណតោនទេអញ្ចឹងមានន័យថាត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នហើយមានន័យថាការងារធំៗហ្នឹងគឺត្រូវការពេលវេលាយូរណាស់ដើម្បីយើងអាចសម្រេចវាបានអញ្ចឹងត្រូវថែរក្សាបន្ទាប់ពីយើងបានសម្រេចហើយយើងអាចដូរបានឥឡូវយើងកុំប្រើរោមយើងប្រើពាក្យអង្គវត្តទៅUncle Wat wasn't built in a day បានដូចគ្នាមានន័យថា Uncle Wat របស់យើងមិនមែនត្រូវបានគេសាងសង់ក្នុងពេលមួយថ្ងៃទេមានន័យថាអច្ឆរិយវត្ថុនេះត្រូវការពេលរាប់ឆ្នាំដើម្បីសាងសង់ហើយបន្សល់ទុកនៅកិត្យានុភាពរហូតដល់ពេលបច្ចុប្បន្នបន្តមកទៀតទី4កំណត់អរំទី4 Look before you leap ពាក្យ leap ហ្នឹងមានន័យថាយើងលោតបាទលោតលឿនទៅណាមួយអញ្ចឹងមានន័យថាឲ្យយើងមើលមុននឹងយើងលោតភាសាខ្មែរថាម៉េចថាមុននឹងយើងគូនឹងឲ្យយើងគិតសិន
Giang nà mến cho mình này tha môn thơ ca nghe nà mối xôn thân khai vì chà rà nà. Côn vị bạc miên bảo mán, côn xa bạc miên bảo mán. Cô thơ rư mình cô thơ, tu, cô thơ là lời nâng rư cổ rông trăm. Mà tất tiết rư cổ rông trăm khai cào. Và chẳng mình này thảo dương kết môn đồng dương thơ bảy mùi. Tì pram. If at first you don't succeed, try and try again. Bảo sân nà bờ lơ tì mùi. Dương bạ ra chế, mình chụp chế tế, chi dương mà đòn hai, mà đòn tiệt. Chẳng đôi chứ mình bị bạ vô tế. Cũng rất ốc rộng và tỏ tiết, mình đăng tì vào màn hai tế. Life is what you make it. Chỉ vất cứ chia à vây để dương gì nè bằng cả bìa. Là cô bà trẻ mà đòn tiết, chỉ vất cứ chia à vây để dương bằng cả bìa. Chẳng rương chỉ vất. Bảo sân nà chỉ dương mình bà chạy bà giải anh tế, dương miên tay chỉ vất tay dương ở miên cô nập hiệp tế. We have life, but we do not have quality of life. Dương miên tay chỉ vứt, tại dương ở miên côn đập hiếp này dù vật thể. Cát mau bì bà mạng cỏ, dương ở ái bà tố. Khuôn dương bà nè. Phố thông bà đá dương mạng ái, cầm nót. Cà cao đồ bò dương, rưu cầm nót đồ bò dương bà nè. Bọn ta bò sân na chỉ dương. Chà hỏi, dương nơi ta mạng ái chùm nè. Lờ. Poverty miền này thập hiệp cỏ là bạn nâng bàn tiết vì chỉ cầm hoa to luôn là bao dương. Ót miền cầm hoa này miền cồn thì chẳng miền này thà mấy miền này thà bao dương khát khom prang prai cốt nộp hiệp này vẫn bao dương lọ hai bao dương mình prang prai thế pi mùi thay từ mùi thay dương chạy về về lễ cháo anh đang cốt nộp hiệp bao dương cứ phụ miền này thà cứ sau cứ on như thế. What will be will be. What will be, miền này tha rương đời về nâng cả láng về tới cả láng hải. Đôi chim mình bị bại vô thế. Nâng non ca chấm nẹt nâng rương khai dương chấm nẹt bàn, rương khai dương chấm nẹt bàn này. Phép cây cỏ dương ai chấm nẹt bàn. Đầm bay chi viên bị ạ vị chi dương ai chấm nẹt bàn, dương sắc xa điên sâu, dương shop luôn dương chấm môi được ru bỏ dương, dương su nom được ru bỏ dương, dương xoay rô bộ phục xem xây tiên đây chấm nẹt đằng. Chẳng mình này thay dương ai chùm nẹ bàn. Vẫn chùm nẹ bì phiếp cha. Ui tiêu hò. Hai nâng ca xa lạp đại viên cứ chìa viên bọt song xa life cycle bò mà nú dương chùm nẹ mấy cát. Chẳng bên nông dương ai nhỉ bà này. What will be will be. Mình này thay rương ở vầy đại viên nâng cát hai. Mùi tiệt. Where there is a will there is a way. Tì nà miên chán tẹ tì năng bất chìa miên mặt chiều bài. Lực út lọp này dây chìa phía xa bà răng mà rong. Vu lo sai pu vò. Vu lo sai pu vò. Ai từ mơ clip một môn có hai chữ ai khơi bà. Và tập một tiết. Two heads are better than one nè. Two heads are better than one nè. Mình này thằng cơ ba pí. Này trọng cứ cơ ba pí là ở chiếc cơ ba mùi. Nơi khăn ông cũng đợt ổng rộng. Cứ mình này thằng. Vì thằng cơ ba pí cứ dương rộng mà nữ pí nè. Đồng bây mà chú ý kết khỉ. Chẳng khăn ông cũng đợt ổng rộng. Mình cô bầm non cho pháp dương thằng. Chúng bố rương ra mùi chùm nốn đại dương. Bị bạn nó không ca xâm ra chết. Nhưng ai bật xa dụ bó cho mỗi nâng. Bà chạc tùng. Bà bốc của tiêu hóa. Rồi có mật phẹt thằng này nát. Để kê miên bọt bà sát kê miên cho mẹ đằng. Hồi dương khuôn ái cứ chỉ nẹ xâm ra chết. Trong cỏi. Chẳng cứ không nây nâng hai thả. Two heads are better than one. Ây tiết. Trong cỏi. Bà trong cỏi kê hai. Earn a paw a day, keep the doctors away. Là cô chưa thay nào thấy lưu. Earn a paw a day, keep the doctor away. Mình này thay hô plai paw mùi thằng ngày. Mà đón mà plai khôn ông mùi thằng ngày. Nâng thưa ai group pet đã chênh từ chẳng ngày. Mình này thay dương ọt chư. Group pet đã chênh từ chẳng ngày. Mình này thay dương ọt rô group pet tế. Chẳng hôm nay ní mình này thay plai paw mà plai nâng cứ đời xa plai paw có miên chi về chiên. Lọ cháu nâng không ca chui trô trông riêng cài rồi bỏ dưỡng tớp. Tớp nẹ chùm niến kê recommend dưỡng ai hô phái phóng. Không nông hỏi ná. Cứ mùi thang ngay cho bạn mùi phái. Vâng là phát chữ bọn đi đời xa dưỡng tổ tuôn bàn chùm nẹ đăng phát nạy sọc hợp hiếp cháu tam dạ bọn anh xung cung niệm nè ưu tư hô bẹ bọn gà vã. Phái gà vã dưỡng bọ tha phái tầm bạch. Có miễn chi vị chia cháu đây. Vitamin C phong, vitamin A phong. Chẳng là cụ trong chùm nuôi một bánh thả. Bởi ớt phai phong thế gava chùm nuôi có bán đấy. Thu gava ở đây khi được doctor về. Bán đôi cái này. Hay mùi tiết cứ bananas. Phai chê dương nó còn lò đấy. Chẳng dương đô bì phong mó có bán đấy. Thu bananas, keep the doctor về.
tí phái nhằm chơi tí phái con ông mình ngay có thừa dương miên sau cơ phiếp lọ đài chân miên phần đăng cho ọ quân.